Pilluarlit, inuugumassorlillu, en, to, tre. Hurra! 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 Kalaallisuuliornermik ilinniarfik decembarip 13-ianni 2019-imi ilinniartuminik naammassisunik allagartartaartitsivoq. Ilinniarfiup aqutsisui, ilinniartitsisui soorunamilu allagartartaartut taakkulu ilaqutaat najuuttoralugit allagartartaartitsisoqarpoq. Aallakaatitamilu matumani pisut aammalu oqaloqatigineqartut tusarnaarlugillu isiginnaarsinnaavatit. Ilinniarfiup pisortaa Qeqqatalu Kommuniata borgmesteria siulliullutik oqaaseqarput tamatumalu kingorna allagartartaartitsisoqarluni. Tamassi isersimasusi tikilluaritsi ilinniartut allagartartaarnissaannik peqataasusi ilaqutaasut. Ilinniakkaminnik naammassisusi ukiuni marlunni ilinniarnikuupput. Ukualu ilinniarpaat sungiusaatigalugit ukiup affaanik meeqqanut ukiuni marlunnik utoqqaassusilinnik sungiusaatigalugit mersorpaat. Taamaalereerlunilu taava praktikki aamma iluaniippoq taassuma sungiusarnerup iluani. Taava ukiup affaa qaangiutereermat aggustimiit taava namminneq kalaallisuussatik aallartippaat. Tassanilu ukiuni marlunni ukiup affaani sungiusaatit mersuutigalugit ammererujussuartarput. Ammerineq mersornerlu paarlakaajaallugit. Nukappiaqqanut niviarsiaqqanullu tassani kalaallisuuaqqat suliarisarpaat. Taamaalillutik ukua namminneq kalaallisuussatik suliariutigalugit angummut kamitsat annoraarlu suliarisarpaat aamma. Taava inersimasunut taava angummut namminnerlu naammassissutissatik tassa taakkua suliarisarpaat. Ilinniartut ukua naammassisut tunniusimarujussuarnikuupput suliatik naammasserusullugit, ukua tiimerpassuit suliassaagamik ingammik annoraaminertai isigiinnarlugit tassuuguinnagassaasutut ikkaluartut sivisunerpaajugamik allapalaakkit putoortullu. Taakkua sivisunerpaarpaarpaamik suliaasaramik, kisianni avittat allallu taakku sivikinnerulaartarput. Ilinniartut oqarfigissavakka neriuppunga ilinniarnikuusarsi piginnaasaqarfigiligarsi siunissami arlaatigut sutigut ingerlateqqikkumaarissi, tassa taanna siunertaalluni maani kalaallisuuliornermi ilinniarfinngornikuuvoq ingerlatitseqqittussatut ilinniartitsigatta. Taamatut naatsumik periarlunga taava brancheudvalgimi siulittaasoq formanderput, forkvinderput, Aviaja Rosing Jacobsenip angusassinnik tulluusimaarutigerujussuarpaasi, qammuna pisuunnguit qikkatta kalaallisuuliortartut amerlimmata. Taavalu ilaasortat aamma tamarmik pilluaqqusillutik. Maaniinngikkaluarput taakku. Taavalu tamassi pilluaqqigitsi, ilaqutaasullu tamassi pilluaritsi. Taamatut angusaqartitsinissinni tapersersuillusilu pigassi. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu nuannaarutigaara kalaallisuuliornermik ilinniagaqarnersi naammassillugu naammassinissinni pilluaqqusinnaagassi. isigalusi tulluusimaarnartusi. Isumaqarpungalu kalaallisuuliorsinnaalernikuunersi tanngassimaarutigissagissi. Tassami kalaallisut qimerlooraanni takorloorsinnaavara suliassartai imaannaanngitsut, imaaliallaannarlugillu sananeqarsinnaanngitsut, aammalu kalaallisuuliorsinnaassagaanni immikkut pikkoriffigilluinnarlugit piginnaaneqarfigisariaqartut. Kalaallit arnartaasa assuutaat immikkuullarissumik alutornassuseqarnerat oqaatigerusuppara. Aammalu suminngaanneernerput aallaavigalugu immikkut sumiorpaluuteqarnerisa suli alutornarnerulersittarpaat. Nunatsinni nalliuttunik ataqqinninneq pingaartitsinerlu ilisarnaatitta ilagivaat. Ullunilu pingaartorsiorfigisartakkatsinni, soorlu juullikkunni, apersortitsinerni, arnat kalaallisoorrattarnerat, soorluli nalliuttunik nuannernerulersitsillutillu alutornarnerulersitseqataasartut. Taamaattumik tupinnanngilaq arnartagut inuunerminni kalaallisuunik namminneq pigisassaminnik pigisaqarusuttarnerat, aammalu apersortittoqartussaatillugu arnartatta akornanni kalaallisuut pillugit oqallisingaatsiartarnerat tusarnartaanngilaq. Kalaallisuullu pisatai arnartatta oqallisigileraangamikkit angutaalluni eqqarsarnarsinnaasarpoq suunukua oqaluuserinnaraat. Tassa tamatuma takutittarpaa kalaallisuutta inuiaqatigiinni assuutitta kusanartut qanoq pingaaruteqartigineri. Ullumikkullu ilissi allagartartaarnissinni Kalaallit Nunaat pisuujunerulersutut oqaatigisariaqarpoq. Ilissimi tassaavusi kalaallisuuliorsinnaalernermik piginnaanillit ikiliartortunut amerlisaaqataasussat. Aammalu nunatsinni taamatut piginnaanillit amerlagisassaanngitsut akornanniilerlusi. Taamaattumik ilissiulluni tanngassimaarnissaqaaq. Naggataatungaatigullu kaammattorumavassi taamatut piginnaaneqalernersi qanutut aningaasarsiutigisinnaanerlusiuk aamma eqqarsaatigiumaarissi, soorlu qanormitaava isilluta kalaallisuugut takornarissanut aningaasarsiutigilersinnaavagut, imaluunniit allatut qanormitaava ilissi eqqarsaateqarpisi. Taamatut oqaaseqarlunga ilinniakkatsinnik naammassinissinni pilluakutsooritsi, ilaqutaasullu tamassi, qanortorlu juullikkunni tamassi juullisiorluarisi. Qujanaq. Allagartartaartussaq siulleq aggeqqulaassavara. Annika. Tullertut sikallutta. Tullia taanna. Tullia Lydia. Tullia Caroline. Sofia Amundsen. Taavalu kingulleq Jan. Nuanneq. Unamminartappatsigut aqqusaarnikuullugit. Nuannerpoq. Nuannaaqaanga, pilluaqaanga, Soorlu ulloq taanna nallernaviarnagu. Tupinnaq, nuanneq. Aallartikkaangamik arnat 15-iusarput. Kisianni massakkut naammassipput arfinillit. Marluk naammassinngitsoorput, kisianni periarfissinneqartarput ukiup affaani naammasseriarnissaminnik. Taava peqqutit assigiinngitsut soorlu barselertoqartarput. Ataatsimik barselertoqarpoq. Taavalu taanna barseleriaruni ilinnialeqqissaaq. Taava taakkua holdit tamarmik naammassissagunik qulingiluat naammassissapput. Massakkut angisunngitsoortut ilinniaqqittussaapput ukiup affaa. Aallarteqqaaratta atsitsertarnikuunngisaannarama, ammerinikuunngisaannarlungali. Isigersilaarnikuuvunga kisianni paasivara sapernagit. Soorunami immaqa tamatta assigiinnginnatta aamma ilikkajasut ilikkajanngitsullu tamarmik akuupput, tassa taamaappoq. Atsitsertarnikuunngisaannarluni aallaqqaammut soorunami pikkunarpoq. Kisianni ilikkariartorlunga nuannerpoq, qilanaarnarpoq siunissami suliassakka. Ilinnialeraangami ukiup affaa meeqqat ilinniutigisarpaat marlunnik ukiullit. Taava taassuma kingorna praktikki iluaniittarpoq aamma. Taava aggustiminngaanniit nammineq inersimasut atugassatik naammassissutissatik suliarilertarpaat taakku angutinullu namminermullu. Nuannerpoq suliat taavalu killiligaanerit taakku pikkunaqutaapput qaqugu naammassereersanerlugit. Siullermik ukiup affaa siulleq marlunnik ukiulinnut nukappiaqqamullu niviarsiaqqamullu sanasaraanni. Taava uanga akuerineqariarama paniga kalaallisuuliukkakku atualertussanut sanallunga. Marlunnik ukiulinnut sanananga atualertussanut ukiulinnut. Aanama atisaqartittavaannarnikuugamigit peroriartornitsinni. Taamaammat aanaga utoqqalilluni atsitsersinnaajunnaarnikuugami. Taava ingerlatitseqqeerusullunga aamma ilaqutariit ilavani. Taanna qinernikuuara. Nammineq sanaatit atorpaat, tassa naqqaninngaanniit ammit suliarivaat. Piniartuninngaanniit pisiarisarpagut. Taava qapiarneq ilinnialertarpaat, kaatitsineq, atugassineq, meqqullu. Tamaavisa tassa suliarisarpaat. Amertai, soorunami makkua annoraamerngi pisiassaapput. Nuanneq, tupinnaq, aqagumut aatsaat piareerakkit misilitsittussaallunga. Misilitsikkiartorpunga en time sininnikuullunga. Pissanganartumik naammassiniarsarigama. Nuanneq, pilluarneq. Allattuatsarpianngilarluunniit. Ilaquttannut qujassutissaqaqaanga assut tapersersuinerit meeraqarlunga sisamanik naammassivunga. Pikkunartunik suliassarpassualik. Aqaguagulu katinniarluta pissanganaq. Sapaatip akunnera nuanneqaaq, pissanganaqaaq. Tapersersuisorpassavakka. Ilaquttakka tapersersuisorpassuit qujarusunnarpoq taakkununnga. Minnerunngitsumik Paalumut tapersersuerujussuarneranut. Aningaasaateqarfik kalaallisuuliornermi ilinniarfimmut tunngatinneqartoq ilinniarfiup oqaluttuarisaanerani siullermeerluni ilinniartumut immikkut maluginiarneqartumut nersornaasiivoq. Aningaasaateqarfik Helene Sofia Olsenip aningaasaateqarfia nutaajuvoq, taannalu pillugu Dorthe Margrethe Møller pilersitsisut sinnerlugit saqqummiisinneqarpoq. Pissangalaarniarutsi. Aningaasaateqarfik sinnerlugu una Helene Sofia Olsenip aningaasaateqarfiata nersornaataa. Tunuliaqutaa atualaassavara. Anaanaga Helene Sofia Frederikke Olsen inunngorpoq 17. oktober 1906 Qerrortusumi. Meeraanerminiillu inuusuttunngornerminut Sisimiuni najugaqarluni. Angajoqqaavi inuusuttunnguusoq qimagupput. Tamatuma kingorna qatanngummini angutini ilaqutaasunillu allanit angerlarsimaffimmi asanninneqarfiulluartumi Piginnaasassamik minnerunngitsumillu sulitilluni qanoq pissuserissaarnissamut ilitsersorneqarfigisamini peroriartorpoq. Helena Sofia Olsen arnaavoq silassorissoq poqersorlu. Ukiukitsunnguulluni mersornermik ilinniarpoq mersullaqqissunngorluni. Qallunaat Nunaanni Ningiussat Ilinniarfianni atuarpoq. Atuarnerminilu pikkorissimagunarpoq. Atuarnerminimi naammassigami nalunaaqutaaqqamik kuultiusumik nersornaaserneqarpoq første præmiatut tunniunneqartumik. 1948-mi ilaquttani ilagalugit USA-mi nunasivoq. Tassanilu atisaliortutut mersortartutullu piumaneqarluartutut sulivoq. Pikkorilluinnartuunerata ilaqutariittut inuunerput oqinnerulersippaa. Pilersueqataanermigut ataatattalu sulinissaa periarfissaqalersillugu. Sunilluunniit iliuuseqaraangami allanut maligassiuilluarluni inuuvoq. Uagullu meeraasugut niviarsiaqqat tallimat sunilluunniit iliuuseqaraangatta pitsaanerpaamik iliuuseqartarnissatsinnik perorsarluta. Sapinngisannguatsinnillu malinniarlugu pisarsimavugut. Mersullaqqinnermillu saniatigut arnaavoq anaanaalluartoq. Ilaqutariiusugut kalaallisuut inuiaat ilisarnaatitut atisaattut nunarsuarmi kusanarnerpaat ilaattut isigaagut. Nuilarmiuisa nuineri. Ammit qanoq suliarineqarnissaat kiisalu annoraaminernik ilisimasaqarnissaq ilisimasassaapput immikkuullaarilluinnartut. Kalaallisuut akunnerpassuit atorlugit suliarineqartartut suliarinerani utaqqisinnaassuseqarnermik annertuumik peqarfigisariaqarput. Minnerunngitsumillu immikkuullaarilluinnartumik piginnaaneqartariaqarluni. Taamatut suliaqarsinnaaneq nersorneqartariaqarpoq. Taamaattumik anaanama eqqaaneqarnera ataqqiniarlugu aningaasaateqarfimmik pilersitsivunga kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartumut assassornermik piginnaaneqarluartumut nersorinninnermik tunniussaqartartussamik. Tassanilu allatuuvoq pania Tupaarnaq Hurlburt Amerikaminngaanniit. Nersorinnissut imatut isikkoqarpoq, assitaqarpoq. Atualaassavara. Nunatsinni eriagisassatta pingaarutillit ilaata eriaginiarneranut atatillugu ilinniarnermik ingerlatsilluarsimaninnut qujanaq. Neriuppugut piginnaanerit maanna pigilikkatit siunissami iluaqutigilluarumaaritit. Assassullaqqissuunerit tulluusimaarutigiuk siulitta tunissutaanik ingerlatitseqqiilluarna qujanarlu taamak piginnaaneqaravit. Helena Sofia Frederikke Olsenip aningaasaateqarfia sinnerlugu ullumikkut ulloq atsiorsimavoq Arnannguaq Holm Olsen. Maaniissinnaanngimmat aallaqqammat aperineqariarama sinnerlugit ilaqutariit taamaalillunga ingerlatitseqqiivunga. Taanna nersorinninniarneq ukuninnga tunngavilersorneqarsimavoq. Nersornaammik tigusisussaq ilinniartuuvoq suliakkiutinut tunniusimasoq kusanartumillu naammassinnilluartartoq. Mersortartuuvoq ukulluittoq peqqissaartumillu suleriuseqartoq. Immikkuullaarissutigaa uteriitsuunini imminullu piumaffigerujussuartarnini Suliami peqqissaarussamik kusanartumillu inerneqarnissaat sukataarutigisarlugu. Suliaminut ataqqinnittuuvoq, tammatsaaleeqataanissaminullu pingaartitsisuunera suliaani takuneqarsinnaavoq. Nuannaarutigalugu tulluusimaarutigalugulu nersornaat ilinniartumut uunga tunniutissavarput. Aningaasanik 2000 koruuninik aamma malitseqarpoq. Taannaavorlu Ane Katrine Kleist. Pilluarit. Aana, assiliaatissat. Tunuaniippoq taanna atuagara aamma. Aajuna aamma pissat. Aningaasat akunnissinni isumaqatigiissutigiinnarumaarpasi sumut ikinissaat isumagineqarinngippata. Aajuna. Suu. Qujan. Suu. Aatsaat paasivara. Tupappunga assut ilimagisimannginnermik. Soqutiginnillunga qinnuteqarpunga nuannerunartillugit. Taamarsuaq angusaqarnissara naatsorsuutiginngilluinnarlugu. Qujanaqaaq pilersitsisoqarmat, taama mersullaqqissut amerliartornerussapput, taamatut nersornaasiimmik tiguserusuttut tassa ilinniartussagut tullissai qilanaaleriissapput sukataarnissaminnut mersorlaqqinniarlutik, taanna piumasaqaatigisaratsigu. Aningaasaateqarfik pilersinneqartoq pillugu Helene Sofia Olsenimut ilaqutaasoq Samuel Olsen Akaaraq oqaaseqarpoq. Tassa eqqarliugama. Taanna aningaasaateqarfimmik pilersitsisimasoq illoraara Alaskami najugaqarpoq. Arnaalu Helene Sofia Inunngorami Olseniusoq kingorna Frederikseninnngortoq atsagaara. Taakku oqaluttuassartameeraq naatsumik imatut oqaatigisinnaavarput. Helene Sofiap taassuma qatanngutigai angutaannarsuit. Immaqa ilai tusaamassavasi Umilaalik Sivert Olsen. Taava aamma Palasi Jens Olsen. Avanersuarmi palasiunikoq ajoqersuiartoq Titanicorlu. Taavalu aamma Gideonnguaq, Gideon Olsen. Qatanngutiga aamma. Aamma allamik qatannguteqaraluarput Karl Olsen, kisianni 19-nik ukioqarluni taanna toquvoq. Taavalu ataataga Frederik Olsenimik ateqarpoq. Taaguuteqarlunilu Fartamik. Fartamik taasarpaat. Taava Helene Sofia. Taava nukarlersaraat Niels Olsen. Quartamik nalunaatsulik Aasianni Amutsivimmi pisortaanikuuvoq. Taava ataataga David Olsen. Tingummik ilaasa taasarsimavaat. Anaanagaalu Karen. Taava maaniissinnarlutik Qerrortusumut nuupput, Qerrortusumi ataataat taanna David Olsen niuertorusinngormat. Qerrortusoq taamanikkut tassa niuertoruseqarfiusimavoq. Kisianni 1900 aallartilaartoq taanna Qerrortusoq Assaquttamut nuunneqarpoq. Kisianni tassa inunngortut kingulliit ilagisimagunarpaat taanna aningaasaateqarfiup aqqani pilersisoq Helene Sofia. Taava qanormita ililluni allamut nuuppa. Maani Sisimiuni 1902-minngaanniit 1922-mut palasiuvoq Frederiksenimik naggatilik, Kapornimik kalaallit taasarsimavaat. Kapornip aqqusernga ikaniippoq maani. Tassa taanna atsiullugu taanna aqqusineq taamatut ateqarpoq. Tassa ukiut 20 maaniissimavoq palasiulluni, nuliaqarpoq. Taava qitornaqaraluarput pingasut. Angajullersarisimagunarpaat niviarsiaraq Bodil. Kisianni maani toquvoq meerannguulluni. Kananilu iliveqarfitoqqami Sømandshjemip kujataatungaaniittumi iliveqarpoq. Taava qatanngutigiit marluk tassa Svendimik atilik aamma Mogensimik atilik qatanngutigiipput. Taakku arlaat tassa Svendimik atilik. Taassuma Helene Sofiap uisaaraa. Taavalu Danmarkimi ilinniariarluni Nuummi atorfinikkaluarpoq. Taava Nuummi sulilaarsinnarluni Danmarkimut uteqqipput. Taavalu ilinniarpoq, ilinniaqqipput taanna Svend Frederiksenimik atilik, taassuma Helene Sofiap uia. Taavalu eskimologi atuaramiuk magisterinngorpoq Københavnimi. Kisianni 1948-miunnguatsiarpoq. USA-mut nuupput, Washington DC-mut. Tassanilu universitetit arlaanni katuullit universitetianni eskimologiimik professorinngorpoq. Taanna uia. Taava soorunami nuliat qitornatillu tasamunga ilagai. Tasamanilu inuunngorpoq paniat nukarleq. Tassa qitornaqaramik tallimanik niviarsiaraannarnik. Tassalu una Tupaarnamik atilik uani oqaluttuartoq. Dorthe Margrethep atuagaanik oqaluttuartoq. Angajulliup tulleraa. Taanna Alaskami massakkut najugaqarpoq ueqarami imaattumik, nakorsamik. Kisianni massakkut utoqqaapput taakku utoqqarsuupput massakkut. 80 sinnerlugit tamarmik ukioqarput. 2018-imi Tupaarna uinilu maaniipput. Tassalu aatsaat Tupaarnap taassuma tusaamajuakkani Sisimiut aatsaat takuaa. Taavalu soorunami nuannaartorujussuupput, maaniinnermini 80-iliivoq. Taavalu uterput Alaskamut. Tassa eqqarleqarput tasamani soorunami. Assinnik nassarpunga. Tassani isiginnaarusuttut, isiginnaarumaarput, isiginnaarumaarpaat qanoq isikkoqarnersut, qanoq ittuunersut, aamma ilaqutariit qanoq ittuunersut takusinnaavasi tassani. Nuannaarpunga assut, aperimmatigut ukioq immaqa ataaseq qaangiuppoq. Aningaasaateqarfiliorniarluni suna piukkunneripput tunisiffigineqartartussatut. Tassani uagut siunnersuutigaarput naleqqutsilluinnarlugu, kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi taamatut pisoqartassasoq. Nuannaarutigaaralu aamma maaniissinnaagama nuliaralu Helga siullerpaamik taamatut tunniussinermi. Taavalu naammassisut kalaallisuuliornermi tamaasa pilluaqquakka aammalu taamatut pissarsitinneqartoq, akissarsitinneqartoq pilluaqqullugu aammalu ilinniartitsisut tamassi ilissi. Pilluaritsi naammassitikkassigit ullumikkut. Kusanartorsuarnik sanasinnaasut kalaallisuunik. Qujanaq tusarnialaarsinnaagassi. Qujanaq. Kalaallisuuliortartut arfinillit alliartartaartinneqareerneranni kingulliulluni oqaaseqarpoq Samuel Olsen Akaaraq. Kalaallisuuliornermik ilinniarfik pilersinneqarnerminiit februarimi 2020-mi ukiunik qulinngortorsiussaaq. Taakkunani ingerlaarnerani 100 sinnerlugit qinnuteqartoqartarpoq ilaatigut 80 tamatuma missaani. 15-iinnaallu tigusarlutigit. Tassa arnarpassuit qinnuteqartaraluartut tiguniarput. Tassa oqarputit arnarpassuit angutimmik. Ilaatigut aamma qinnuteqartoqartarpoq. Ataasiakkaannguit.